Moje knihy sú vyšli 990 prejna za tých doroštených. Předtým sme s Manfredom jara husto hromadže sežavoj a potom v junu so mnie prašeče, hač nebych na jednym väčším svovníku sobučeval. Ta dyskusja dzieje hižo kytro długo, dokež ten słownik, ze którym myśmy wtedy też na wyższej szuli dziewali, to by się wszystko drugie hać, no prawie dobre. Jo byś woprawdzie trebne, że nešto nowo nastanie. No a ja ponsmy so najpierw synowe, a wszystko przeszło, a on prawie, no ja bych to činil, gdyby ty sobu činil. Dokež on však mnie ze czasa życia znaješe, a no ja sam przyprawił, dokež noch sich bez nekajke zabiery ostać, wučbnica by się gotowa, a nešto drugie w okomiku wtedy nie miał, a pa ja haj. No a ja ponie wunco synu najpierw wiesz tu koncepcję napisał, kocoś mi potom przeszło, tu ja nie wiem, co tu poniżej też przedadał, myślę za Helmut Faska, z nim ja so on tak też się skontaktował, a takie potom doszło k tomu, że je instytut, Manfred však wtedy jeszcze działał się pola instytuta, żeśmy zapoczęli na tym słowniku działać.Śmy się wtedy potom doryczali, to by się też idea Manfreda, że so zestajamy taką małą skupinu, słownikarską je przenata, ale poradżowacą skupinu, kiż nam pomaga przy spisaniu toho słownika. A tu jsme wtedy też mieli, są tam ludzka byli nasza niedysza sekretarka wyższej szuli, Anna-Maria Mačencová ze Zborkou, Gerard Nagora, Oskar Hasacki je drugie sobu činil, a wszelcy drudzy też jeszcze. No a z takim jsme potom tak czas po czasu na tym słowniku działali.